Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Студияҕа Георгий Белоусов. Хоту сир нэлэмэн иэнинэн араадьыйа долгуна тэнийэр. Ыал аайы сүрэҕи долгутан, үтүөҕэ кэрэҕэ ыҥыран, иһирэх тылынан Дьокуускай саҥарар. Быйыл Саха радиота тэриллибитэ 95 сыла. Онон биэриим ыалдьыта Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Тэтим Саха радиотын режиссера Анна Николаевна Пудова. Анна Николаевна, өссө төгүл бу өрөгөйдөөх үбүлүөйбүтүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин уонна ыҥырыыбын ылынан судьуйа кэлбиккэр Махтанабын. Махтал. Дьэ, уонна кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Эйин кытта кэпсэтиэхпин мин олуһун диэн баҕарар этим. Бүгүн оннук түгэн тосхойон эрэйиттэн наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэр мин эн бу үлэлии-хамсыы сылдьаргын туораттан куруук көрөбүн. Итиннэ бэйэм даҕаны үлэлэһэ илдьибитим. Ону хайдах эрэ бу Анна Николаевнаны биэриибэр ыҥырбыт киһи диэн дьэ уруккаттан баҕарар этим. Чэ, оттон араадьыйа үлэтэ диэн бу уопсайынан мин туох дии саныыбын. Бэйэтэ туспа суоллаах, элбэх үлэни, сыраны эрэйэр бэйэтэ искусство көрүҥэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр телевидениеҕэ хороҕор холобур киһи санааны туом хартыынанан, видеонан хитэрэн толорон биэрэҕин. Оттон араадьыйаҕа олох этэргэ дылы тылынан уонна тыаһынан ууһунан эрэ эн биэриини бэлэмниигин. Оннук батта. Дьэ дьэ улахан үлэ. Ону эн дьэ хайдах аан бастаан бу араадьыйа кэлбиккиний? Мин араадьыйа кэлбитим диэн соһуччу этэ. Мин хаһан даҕаны бу араадьыйа үлэлиэм диэн түһээн да баттаппат этим. Бэйэм култуура идэлээхпин. 15 сылы быһа култуура эйгэтигэр худурукта хаалааммын методистка тиийэ үлэлээбитим. 15 сылы быһа. Онтон чэ олох бэйэтин ыйыытынан буоллаа дии. Манна Дьокуускайга көһөн кэлэр буолбутум. 1995 сылтан араадьыйаҕа режиссерунан кэлбитим. Ону маҥнай кэлиигэр холобур дьэ оччотооҕу араадьыйа дьэ биллэр дьэ диктордарыттан да буоллун эбэтэр дьэ режиссердарыттан да кимнээх үлэлии сылдьар этилэр? Оо, дьэ мин бэйэбин билигин бу кэмтэн олороммун оло дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Аксакалларбытын барытын туппутум туппутум диэбит курдук кинилэргэ үөрэммитим. Афанасий Готовцев, Степан Дадаскынап, Валентина Прибыткина, Светлана Бессонова, чукка бары бааллар. Светлана Захаровна Лина, главный режиссерунан үлэлии сылдьар, Дмитрий Избеков. Итинник Оттон Николай Иванович этэ да барбаккын, Николай Иванович тоҕуһун сылларга саамай өрө күүрэн, хаҥа тыыҥҥа, хаҥа олоххо үлэлии-хамсыаҕа сылдьар кэмнэрэ. Диктордаргын төһө суохтуубун? Билигин бүтэһик дикторбыт Эдуард Рудых эрэ хаалла. Оо, хуохтаан баллаачы. Аха, көмүс куоласпыт кини. Хуохтуубун. Дьиэни билинэбин, хуохтуубун. Кинилэри иһиттэххинэ маннык наһаа үчүгэй буола түһээччи. Ити баар ол миэхэ буолуо үһү. Дьиэ иһэ олох барыта маннык кута Туспа эйгэ. Туспа эйгэ буола түһэр буол этэ. Оннук. Оттон мин өйдүүбүн холобур эмиэ бу дьонум дьэ хотонноруттан ыксаан ахан кэлэн радиоларын холбууллар. Не билэр оттуу сылдьаҥҥын били күнүс от омурҕаҥҥа диэн дьэ буолан эрэн ыксааҥҥын дьэ оккун бэрийэ охсон аһаа дьэ Урут оттон Гаврил Колесов олоҥхолорун биэрэллэр этэ биэс оҕордахпытына остуол аныга киирэ киирэ истэр этибит куттанан аны ону истэҕин хэп уонна куттанаҥҥын остуол аныга киирэн олорон эрэҥҥин истэҕин игин билэ куолаһа уларыйа сылдьар буоллаҕа абааһы уола буоллар эрэ дьэ уол оннук буолар идэлээх буолар этэ ити араадьыйа биир дьиктитэ араадьыйаҕа кэлэн үлэлиир дьоннор хэп ити куоластарынан дьахан ылаллар Куолас буолла араадьыйа. Истээччи Оннук. Степан Дадаскыныбы кими да кытта буккуйбаккын. Лоппаччы. Кини Бу кини бу кини диэн кэллэ билэҕин. диэн билэҕин. Аха. Кини тугу кэпсиэхтээн кытта өтө көрөр, истэр курдук буолаҕын. Эпте. Ханна хоту сылдьыбыта. Дьэ билигин хотулары, хоту дойдуну кэпсиэҕэ диэн уже номнуо билэҕин. Сүрдээх олох чуолкай үлэһит этэ. Ол хассыыр эрдэ кэлэн монтажтыы турар били пленкаларын таах мин студиям утары монтажнай баар этэ. Четвертой студия диэргэ диэбитигэр. Онно хас дьэ эрдэ кэллим аҕай диэбитин Степан Егорович уже кэлэн үлэлии турар буолар. Монтажтыы турар буолааччы. Уонна биэритин ыытар манерата олох атын буолааччы. Олох атын буолааччы. Уонна хаамай туохтан үөрээччибит чэ көр туох курдук наһаа үчүгэй вопрос ыйытар ыалдьыттан геройтан вопрос ыйытар Уонна наһаа үчүгэй ол уже вопроһугар аҥарын эппиэттээн аҥарын эппиэттиир. Бэйэтэ эппиэттиир. Бэйэтэ эппиэттиир. Ону биирдэрэ сөбүлэһэр. Аха оннук, аха маннык диэн. Дьэ ол да буоллар хим биир киһитин эриэн мускулайан кэпсэппитэ эрэ баар буолар. Наһаа үчүгэй. Ол аргыый аҕай лоп бааччы үчүгэй баҕайытын барытын орун оннутугар бииритин оҥорор буолар этэ. Николай Желобцов игин үлэлэрин Николай Желобцову мин хайаабатаҕым, баттаабатаҕым. Кини мин кэлэрбэр уже бүппүт этэ. Только кини үлэтэ диэн оһуобай буола. Олох байхал. Бу радио фонотеката Барда киниэнэ. Киниэнэ Барда киниэнэ. Кинилэр оттолор биирдэ баар буола түспүтүм. Аха. Уонна оттон учууталларым диэн эптэхпинэ олох ыспаппын. Режиссер быһыытынан бастакы үлэлэрбин. Онно оччолорго ирдэбил наһаа улахан этэ. Биир ыйы быһа хаманнык кэлэҥҥин кытыйа олороҥҥун үөрэнэҕин. Биир ыйы быһа үөрэнэҕин. Ити аппаратураларга олох бастаан көрөн баран олох үрэҕим хайдах ыспыта. Ыннарык улахан венгерскэй аппаратуралар этилэр. Магнитофоннар, абытайдаа улахан пульт. Уай, итини барытын хайдах мин билиэхпиний дии саныыр этим. Техниктэр алдьархай ирдэбиллээхтэр этэ. Оччолорго экзамен бөҕөтүн туттаран дьэ допуск ылаҥҥын, аха, уже үлэлээбитинэн бараҕын. Анна Николаевна ол оччотооҕу радио үлэтигэр оттон букка диэн оттон компьютерин хуох буоллаҕа дии барыта бу лиэнтэни быһан оһон силимнээн игин буоллаҕа дии ото билигин булаана компьютер үйэтэ иннэ гынан оттон эн билин компьютеринэн үлэлиигин ол ата эн техника хыстаҕас буолар буоллаҕын дуу Тод хим бир киһи туохха барытыгар үөрэнэр. Баҕалаах киһи маскоттар диэбиккэ дылы. Киһи хатаабата диэн уох. Просто эн идээн хөбүлүүр буоллаххына бу барытыгар бары үөрэнэҕин. Хим биир хэпте. Уонна ото культура үлэлии сылдьаммын ити народнай театрга артыстыыр иҥин этим. Гастрол бөҕөлөргө сылдьар этим. Онно буоллаҕына музыкальнай били испэхтээх музыкальнай киэргэтиитин иҥин гастролларга сылдьаммын ыытар этим. Ол барыта эйиэхэ үлэҕэр олох көмөлөһөр бөҕө Ол барыта көмөлөһөр буоллаҕа дии. Аха, оннук буоллаҕа дии. Бу быйыл биһиги радиобыт 95 сылын бэлиэтээтибитчэ, ону буоллаҕына эн ол холобур тоҕуһун сылларга кэлэҥҥин оччотооҕу радионы эмиэ билэҕин. Бу билигин олох атын форматтаах радио. Дьи эйиэхэ холобур хайата ордук чугас курдугуй дуу эбэтэр уопсайынан хайдах форматын ордороҕунуй урукку академическай дуу эбэтэр бу билигин арыый даҕаны аныгылыы көҥүл соҕус ыыталларын Ханнык баарар кэм. Биһи оҕо эрдэхпититтэн оттон радионан улааттахпыт. Радио олох тохтоло суох истиэнэ хаҥара турар буолар этэ. Мин олох кыра эрдэхпиттэн, оҕо эрдэхпиттэн радионы истэ улааппытым. Радиоттан ырыаҕа үөрэммитим. Уонна хаама үөрэрим диэн кыра сылдьаммын сүрдээх кыра алааска учаастакка төрөөбүт киһибин. Дьаарылла диэн ааттаах. Арай иһиттэхпинэ радиоҕа ыллыыллар. Кыргыттар, уолаттар дьаарыллааҕа дьиэрэтин дииллэр. Онтуйум була били дьэ ыллаан дьиэрэтин дииллэр. Ону мин оҕо ханаабар хэп Сайылыгын аатын курдук. Дойдум аатын ааттыыллар. Ону буоллаан наһаа сөҕөр этим. Хэп Олох ол өйбөр санаабар онно хаалан хаалбыт сеп. Бу оннооҕор радиоҕа биһиги биһиги алааспыт аатын билэллэр диэн. Киэн, киэн туттар аҕай этим. Ол онтон ыла мин радионы наһаа олох көтүппэккэ истэр буолбутум. Оҕо сылдьаммын. Уонна ырыа тойук бөҕөтө кэлэр. Ону дьэ били баҕар баҕарыма тэбис тэҥҥэ ыллаһа сылдьаҕын. Ааһа туох баары барытын. Уонна ханна эрэ олох бу киһи өйө-санаата тиийбэт сирин курдаһаныыр этим мин бу радио диэн. Оте мин ыйытыыбар хоруйдаабатын ол гынан. Ай, ити ятыгын бара хааллым. Ол эбэтэр дьэ бу академическай радиоға да эбэтэр бу билиҥҥи аныгылыы формат хайатын дьэ Ону талыаҥ этэй дуу эбэтэр хайда хайата эн кулгааххар ордук киирэрий? Мин оҕо хаспыттан исти үөрэммиппинэн урукку радио миэхэ наһаа истиҥ. Дуобар чугас. Онтон ханнык баарар кэм кэм уларыйан иһэр, олох тэтимэ эмиэ оннук же баран иһэр, оннук баран иһэр. Араадьыйан эмиэ олоҕу кытта тэбистэҥҥэ хардыылыыр, хайдар, иннэр. Онон ханнык баарар кэм бэйэтин истээччитэ хайдах ыналыырынан мин билиҥҥи радиобын иһирбэппин. Ол гынан баран хаамай дуобар чугас урукку радиом. Аны ити радио үрдээх күүстээх бэйэтэ киһи билбэтинэн наһаалар ылынар элбэх буолар эбит сөп. Уонна булаана эдэр оҕолор истибэттэр истибэттэр диэбитти. Тон кыдьы олох эдэр сылдьаннар кинилэр радиолара элбэх, билиҥҥи кэмҥэ интернет, онну маны полный буолла дьибатта. Онтон ити дьон хаастарыгар тиийдэллэр эрэ көрүүлэрэ олоххо көрүүлэрэ иҥин уларыйар кэмигэр кинилэр радионы истэр буолан хаалаллар эбит. Ити төрдөн чаастартаан игин наһаа элбэх киһи инньэ диир. Анна Николаевна, дьэ бу радио режиссера диэн бу аата били сарсыарда эрдэ халлаан аппай аһардыыта үлэҕэр кэлэн уонна хойут түүҥҥэ диэри олоруу буолар. Так, радио режиссера диэн биһи икки туохха хайдабыт. Көрүҥҥэ. Көрүҥҥэ хайдабыт. Ол эбэтэр билиҥҥин үлэлии сылдьар кэммиттэн ылан көрдөххө, ити быһа пиирдэр. Быһа пиирдэргэ үлэлиир режиссердар атыттар. Онтон устуудьуйаҕа маннык биэрии бэлэмниир режиссердар эмиэ туһунан. Олох атын. Эптэ. Быһа пиирдэр кинилэрэ сүрүн ирдэбили өссө кини техничнэй соҕус. Техника олох Сыыһы уохтаахтар. Сыыһы уохтаахтар, барыта чуоккай буолуохтаах. Миинэлээх хонуунан баран эрэр Олох оннук эптэ. Олох хас сөкүүндэтигэр тиийэ, мүнүүтэттэ сөкүүндэтигэр тиийэ бартын олох чокко үлэлиир дьоннор эптэ. Онтон биэрии бэлэмнээччилэр киэннэрэ Эмиэ олох ураты. Олох ураты. Олох ураты. Ону отто ол быһа бииргэ үлэлээччилэрбит олох эрдэ кэлэллэр буоллаа дии. Урут пахай ол урукку кэмҥэ хэп тоҕон сылларга мин үлэлии кэлэрбэр диктордары кытта тэбис тэҥҥэ кэлэллэр этэ хасыырда. Оннук буоллаҕа дии. Ким эрэ холбуохтаах буоллаҕа дии. Барытын диктордарга диктордарга техникани техникани техниктер холбууллар, режиссер тэҥҥэ олорор уонна диктор олорор студияҕа. Тэбис тэҥҥэ үлэлииллэр. Онтон биэрии бэлэмнээччилэрин хасыа да тоҕуска кэлэллэр диэбит курдук. Уоннаттан барыта бүтүөр дылы. Баҕар алтаҕа бүтүөн, баҕар сэттээ бүтүөн, баҕар уон чааска бүтүөн, баҕар түүннэри да быһылэлиэххин сөп. Оннук. Анна Николаевна ити радиоҕа режиссерунан отуттан тахха сыл үлээтин диэтин дии. 30 сыл. 30 сыл. Вот сөп. Онуттан этэргэ ылы бэйэн холобур бу эн үлэҕин салгыыр игин холобур режиссер оҕолор игин бааллар да көстөллөр да режиссер буолуох айылаах. Ото режиссердэр үлэлии сылдьар оҕолор бааллар. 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 Бары опыттаах режиссердэр. Биһи режиссердэрбит Ольга Степанова, Мария Новгородова, Екатерина Голикова ити сүрдээх өр үлэлээтилэр. Эмиэ отучча үлэлээтилэр. Режиссерга ыллын даҕаны ылбычча кими да кыайан үөрэппэккин. Үөрэппэккин. Бу үрдээх уустук, кырдьык. Маны эн техниканы кытта олор доҕор атас буолуоххун наада, бэйэн айар куттаах буолуоххун наада, толкуйдаах буолуоххун наада. Ыллын даҕаны мээнэх киһи ылла да киирдэ даҕаны кыайан режиссер буолан барбат. Эпти. Олох чахчы бу миэнэ эрэ диэбит киһи ылсан үлэлиир идэтэ. Ити радио режиссерүгэр. Режиссер сааһын тухары үөрэнэр. Сааһын тухары үөрэнэр эгэрим. Билигин да барытын баһылаа, бу баһылаан олоробун диэн этэр кыам ох. Олох. Редакторга төлөйдиргит эмиэ то тандыам игин диэн баара булу да? Оннук. Ханы баарар биэринэн оҥороргор, редактор эн хоотоон оҥорбаккын. Редактор хуох, бири хуох. Редактор аҕалбыт материалын иккиэн дьэ илдьиритэн барытын буһаран таһаараҕын буллаачы. Альбина Афанасьевнаны кытта биир бу сүүрбэттэн тахха сылы быһа үтүө тыл оҥоробут. Эптэ. Ити очерковай биэриилэр эмиэ үрдэ уустуктар. Эн олох билбэт геройдарын кэлэллэр. Биирдии киһинэн оҥорор буоллаххына. Ону оҥороргор холобура Альбина Афанасьевна материалын барытын хомуйан, мантааһын, ханна туох киирэрин барытын уже сааһылаан, аҕалан туттарар буола миэхэ. Мин олох билбэт киһим. Мин бу киһини билээрибин, эптэ. Бу киһи тугунан тыынан, туох хайдах олох олорбутун, кимнээҕи кытта алтыспытын биллэхпинэ эрэ, бу биэрии дьэ бэйэтэ үчүгэй маннык дьоҥҥо тиийэр тыыннанан таххар. Оннук билбэтэххинэ, оннук материалгын билбэт буоллаххына, эп хайдах даҕаны эн биэриини оҥорбоккун. Режиссер хаамай уустугун онно Эп оҥорор геройгун эн бу редакторын курдук эмиэ билиэхтээххин. Эптэ кини хайдах майгылаах, кини тугунан тыынар, туох интэриэстээх киһитин, ис туругун кытта билиэххин наада. Оччоҕуна эрэ биэрии олох маннык бэйэтэ тыыннаах буолан таххар. Дьоҥҥо тиийэр буолар. Онно мин биир дьиктини билэн кэллим быһылларга. Бу эн геройум буоллаа дии, биэрии геройа. Холобура, очерковой биэриини ылыым да. Кини Бу киһи быһыытынан, бу сиргэ хайдах олоҕу олорбутунан, дьоҥҥо сыһыанынан наһаа биллэн таххар ээ. Манна сүрдээх ыраас, сүрдээх үчүгэй, сүрдээх дьоннор ээ. Биэриилэрэ эмиэ оннук түргэнник уонна чэпчэкитик таххан кэлэллэр. Ити оруннаах да эбэ? Ити олох оруннаах. Эптэ. Ити холор монтаж үлэтигэр биллэр дьиэ. Биллэр. Били арыйда уустук майгылаах киһи киэнэ олох үчүгдүк табыллан биэрбэт диэн этээчилэр дьиэ. Оттон эмиэ баар буолар. Хаппырыыс киһи киэнэгин. Ити ол уустук майгылаах куһаан диэн буолбатах буоллаа дьиэ. Туох маннык биринчик дьон баар буолаллар олоххо хэ. Биринчик дьон баар буолаллар барын дотошный диэбит курдук хэ. Оннук дьон кэннэрэ үрдэ уустук буолааччы. Оннук таххан кэлэр. Буолар. Ити олох чуокка. Оннук олох баар. Аны ити дьоруойгуттан эмиэ үрдээх тутулуктаах. Таразия түргэнэ тархана, билигин буола турар дьоҥҥо тиэрдэринэн кини былыр-былыргаттан оттон анала оннук буолла. Көрдөрө иһинэр бастакы миэстэҕэ хаамы түргэн оперативнай радио буллаҕа дии. Ол гынан баран бу биһи радиобыт итиэнэ бэйэтин этэрин курдук бу республика радиота буоллаҕа дии хэптэ. Ону мин бэйэм наар саныыбын. Бу 95 сыла. Бу 95 сылы быһа хэптэ. Кэннибитин хайыһан көрдөхпүтүнэ биһи дойдубут бу хабыт сирин историята барыта эмиэ тиһиллэ сытар радиобытыгар. Ол иһин бу кэммин билиҥҥи кэм дьоруойдарын биһиги эмиэ дьоммутугар сэргэбитигэр тиэрдиэхтээхпит. Дьэ онно ити уопуттаах суруналыыстарбыт үлэлииллэр. Ити уопуттаах суруналыыстар диэн этэҕин дии. Радио ыытааччыта диэн хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый эн бэйэҥ бу режиссер быһыытынан этэрэ? Мин куруутун этэбин. Ол дэгиттэр буолуохтаах кини. Эптэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ кини үлэлиир буоллаҕына билиитэ-көрүүтэ онно эппиэттиэхтээх. Эн билииҥ-көрүүн бэйэҥ таһымҥын үрдэппэт буоллаххына, хайдах даҕаны гынаҥҥын дьоҥҥо тугу эрэ кэпсиибин, эн кэпсээбиккин үрдүнэн истэн иһиэхтэрэ. Эн истээччини олох албыннаабаккын эптэ. Олох билиитэ-көрүүтэ суох киһи аҥара олороро дуу, киэҥник бу эйгэ бу олоххо тэҥҥэ хардыылаан иһэр киһи кэпсиирэ-ипсиирэ дуу, олох атын буолар. Олох атын буолар. Ол иһин ханна ханнык да кэмҥэ суруналыыс, ыытааччы эн маннык эйгэҕэ кэллиҥ, бэйэҥ таһымҥын күн аайы үөрэниэхтээххин, үөрэтиэхтээххин, билиэхтээххин, ону көрүөхтээххин. Элбэҕи. Бары эйгиттэн барытыттан. Бары эйгэҕэ барытыгар. Дьэ ити чаана мин үлэлээбит редактордарбыттан Ангелина Шадринованы Суһааны. Суһаананы. Һөҕөбүн уонна махтайабын. Уонтан тахха сыл бииргэ үлэлээбиппит. Мин кини режиссера буола сылдьыбыппынан билигин киэн туттабын. Хайдахтаах курдук биэриилэри олох ханнык баҕарар эйгэтиттэн таһаарар кини хэптэ таһаарар этэ. Уонна бу оһуобай арыйар ыалдьыттарын, геройдарын арыйар, билиитэ-көрүүтэ ону кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ наука буоллун, култуура буоллун, искусство буоллун, суруйааччылар буоллуннар, артыыстар буоллуннар, биллэр режиссердэр буоллуннар. Маны эргисе радиоға холобур бу кэтэхтэн кэлэн үлэлиир дьоннор бааллар. Дьэ холобур дапсыны дапсыттан саҕалыахха аны санаая вон таки бу ахтан санаан ааһыаҕын диэн Кирилл Хеменеп кэпсиирэ. Ой, ахтан санаан ааһыаҕын диэн үрдээх кыдьаас биэри. Хас сыл отутта тахха буолла ити биэри. Быйылгааҥҥы оҥорон кэлбитэ Кирилл. Оттон биһирэм тыл 25 сылы быһа. Хепте. Хаха тылын эмчитэ Дапсы буоллааччы. Михаил Петрович Алексеев Дапсы. Алексеев Дапсы. Тамара Ивановна Петрова, да? Уу, ынырык буоллаа дии. Тылга. Тылга. Просто барыбытын үөрэтэр этэ. Барыбытын үөрэтэр. Кэлэн үөрэтэр этэ уонна биэрии оҥорор этэ. Кини биэриитин ити Ханаайа алгыыччар. Санаайа күн бүгүнүгэр дылы төрүт түһүлгэтин оҥоро сылдьар. Архыыптары ылан көр. Наталья Степанова. Аха, ити хас сыл быһа оҥордо. Да бу бор босхо кэлин үлэлиир дьоннор. Буор босхо биир кэлтэйэ кэппиэккэни ылбакка. Ола ис сүрэхтэриттэн Ола ис сүрэхтэриттэн бу дьоммутугар, норуоппутугар, дьоммутугар эргэбитигэр тугу эрэ эттэрбит, тугу эрэ тиэттэрбит, туох эрэ наадалаах хааллардарбыт диэн. Оннук. Хэптэ. Бэйэтин кэмигэр бунатан Баһылай Тараһабыс Уйбанов эргимтэ биэриитин эргимтэн оһуобай наһаа кэтэһэн истэллэр этилэр. Оһуобай буоллаҕа дии. Эргимтэ оо дьэ олох хаһахтан хостоон эрэр курдук кэпсээччи. Оо дьэ кини кэллэһэргэ сии бөҕө буолабыт. Бары уникальнай дьоннор да? Бары оһуобай дьоннор. Киһи сөҕөр, Киһи махтайар сөҕөр. дьоннор. Оо, барыларын ааттаатахын оттон бара турар буолла диэбит. Бүппэт. Бүппэт. Тоҕус сылларга да туох баар суруйааччыларбыт, учуонайдар бары хэптэ бары кэлэллэр. Олох просто киһи маннык буолан олох көтүөххүн кыната олох туох эрэ биллэн иһэр биллэн иһэр да оһуобай үчүгэй тылы-өһү кэпсээни иһиттэххинэ олох киһи өрөйөн чөрөйөн өссө үлэлиэн баҕарар буолан иһээччи. Оннук да буолар. Наһаа үчүгэй ыалдьыт кэлэн бардаҕына просто туох эрэ көмүһү булбуккун сананабыт билигин. Барыларын түмэр Барытын эйгэ түмэр. буоллаҕа дии. Барытын түмэр эйгэ. Онно үлэлиэххэ эрэ наада. Онно баҕа эрэ наада. Эптэ. Ити эдэрдэргэ анаан этиэм. Мин оҕолорго наар инньэ диибин. Хаҥа кэллэхтэринэ, хаҥа үлэһиттэргэ этэбин. Биир ый бэйэҕитин кэтэнэн көрүн диибин. Ый буолан баран үлэҕэр сарсыарда туран хайдах кэлэҕиний диэн. Сүгэһэрдээх кэлэҕин дуу, һуу диэн үөрэ-көтө кэлэҕин дуу. Кыра эмит сүгэһэрдээх буоллаххына, ол аата иэнэ буолбатах. Эрдэ ыһылла бар. Эбиттиэ. Ити ый буолан бараҥҥын уже диибин. Онтон үөрэ-көтө кэлэр буоллаххына. Ол эйиэнэ. Ол эйиэнэ. Ол аата эн тугу эрэ гыныаҕын, тугу эрэ оҥоруоҕун диэн. Мин холобура күн бүгүнүгэр дылы үлэбэр үөрэ-үөрэ кэлэбин. Билиҥҥи бу араадьыйабыт биир ураты көстүүтэ оттон ити холобур тэтим чааһын киллэриэххэ буоллаҕа дии. Араадьыйаны сэргэ телевидениеҕэ тэҥҥэ барар. Ити оттон ини эн биһириир булуохтааххын. Үчүгэй. Олус үчүгэй. Ити инникигэ харды буоллаҕа Хэптэ. Тэҥинэн араадьыйа уонна телевидение. Ити оҕолор бэйэлэрэ даҕаны итиннэ букатын атын таһымҥа таххаллар, үүнэллэр, хайдаллар. Аҥардас уол микрофон иһэр хаҥара олорбоккун, эн көрөөччү иһэр эмиэ олороҕун. Ити олох ураты, атын. Ону маны эһэргэ оттон биэриилэргит сыһыарыыга киирэллэр дьэ. Холобур, ити төлөпүөн нөҥүө киирэннэр истэллэр эбит холобур бэйэлэрэ сөбүлүүр биэриилэрин. Истэллэр, приложение сыарыга киирэннэр истэллэр. Ити эмиэ оттолох механабар сайдыы биолог туох көрүҥэ буоллаҕа дии инники барыы. Аха, сөп. Отун Аны главное эн бэйэҥ наһаа үчүгэй куоластааххын. Это бэйэн ити эттиҥ дии культураттан ырааҕа суох киһибин диэн, культура эйгэтигэр үлэлээбит киһибин диэн. Бэйэҥ холобур оннук биэрии ыытан иһин тоҕо көрбөккүнүй? Радиоҕар. Ити куолас куолаһынан эпте. Куоластар аастаах. Мин холобура араадьыйа куолаһа диэн олох атыннык истэбин. Мин куолаһым холобура да, араадьыйа куолаһа буолбатах. Хайда? Да? Мин сыанаттан хаҥарыахпын сөп. Этэргэ дылы эдэр сылдьан тамада да этим. Оннук залга, сыанаҕа игин хаҥарыахпын сөп. Отто култуура үлэлээбит киһи буоллаҕым дии. Кэмпирээнс бөҕө этим. Уонна театрга да оонньуур этим, народнай театрга артыыстаан аҕай кэлбитим диэбит курдук. Онтон араадьыйа куолаһа диэн олох атын. Эптэ. Мин араадьыйа араадьыйа хаҥардахпына мин куолаһым олох атыннык иһиллэр. Ол иһин мин ону билэ истэр буоллаҕым дии бэйэм. Диктордары профессионал олох диктордары истэн үлэһит буолбутум. Кинилэртэн үөрэммитим диэбит курдук манна кэлэн бараммын сөп. Уонна оттон биирдэ эмэ ити хаҥарабын ээ. Бэ кэпсээн игин ааҕабын. Ол гынан баран олох бу радио куолаһа буолбатах диэн точно билэбин. Дьэ дьикти эбит. Олох чуоккай ол. Чэ бунутун радио туһунан иһин балачча кэпсэттибит. Онон буллаҕына чэ бэйэн тускунан кырата кэпсэтиэххэ Эн бу Чурапчы улууһуттан төрүттээххин, наһаа дойдумсах киһигин. Сотору-сотору ити алааскар оннооҕор хайылыы баран туһунан кэлэҥҥин үөрэн-көтөн кэпсииргин мин өйдүүбүн. Бу ити туһунан. Уонна тээн аҕаҥ бу Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа ити. Интэн кыратык чэрэ дьонун хэргэн туһунан. Та ити маҕан ахтан аһарбытым кыратык аха мин Чурапчытта эһэтте килэмиэтирдээх биэрэстэлээх учаастак дьаарылла диэн былыргыта Хэриана Миронов колхоз диэн Үрдээн аатыра сылдьыбыт бэйэтин кэмигэр колхоз эбит. Бу манна племенной сүөһүнү аҕалбыттара бастаан Чурапчыга. Улахан мин оҕо эрдэхпинэ өйдүүбүн ээ. Наһаа улахан ынахтары уонна оҕустар баалларын өйдүүбүн диэбит курдук. Уонна кыракый учаастак. Баара уоҕа отучча ыаллаах. Бары колхуостаахтар, дояркалар, сылгыһыттар. Үрдээх үчүгэй Эйгэҕэ улааппытым мин. Аха. Мин бииргэ төрөөбүт бэһиэбиэт. Ыал хаамай кыра оҕотобун. Эйэн кыралараҕын. Хаамай кыраларабын. Ону буоллаҕына ити киһиттэн туга барыта төрөөбүт сириттэн, төрөөбүт дойдутуттан, ол эйгэтиттэн барыта хааланар дииллэригэр мин билигин кэлэн олороммун сөбүлэһэбин. Мин хаамай олоххо маннык туох эрэ үчүгэйи ылбытым барыта бу мин дойдубуттан эбит диэн билэбин. Тоҕо диэтэххэ, мин ийэ диэни билбэтэҕим. Ийэм мин икки аҥар хастаахпар күн сириттэн көрөнөөхтөөбүт. Оччолорго медицина мөттөх буолан мин кэннибиттэн оҕолоноору быстыбыт. Инньэ гынан биһиги аҕабытыгар биэс оҕо хаалбыппыт. Тулаайах хааллахпыт диэбит да. Аҕабыт сылгыһыт. Аҕа дойдулуу сэриитин кыттыылааҕа, Ильмень күөл сэриитин кыттыылааҕа уонна Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспиккэ. Үрдээх оттон араанньы бөҕөтүн ылбыт, уоттаах сэриини ааспыт киһи буоллаҕа дии. Онньа гынан эрдэ баҕайы онно оҕотох хаалбыт биэс оҕотун кытта. Ону буоллаҕына мин тоҕо этиини аҕынным диэтэххэ били оҕо сылдьан икки аҥаарбар дылы ийэ таптала диэни биллэҕим дии. Эп. Ол гынан баран эмискэ били ийэби сүтэрэн испиппин быһыылаах. Эп. Уонна наһаа өйдүүбүн, уже үс сааспыттан өйдүүбүн ээ. Ола дьиэҕэ олорбоппун. Тугун олоруохпунуй? Аҕабыт Сылгылара баран хаалар, улахаттарбыт бары ханна эрэ бараллар быылаах, наар оҕотох курдукпун эп. Уонна дьэ ол араадьыйа тыаһыы турар буолар, уһуннаҕым аайы. Ону турабын даҕаны мин алааска элэс гына хаалабын. Бара хаалабын. Аны буоллаҕына ыалым ол отучча сүүрбэ ыал баар этэ эп. Ол ыалбын барытын ааҕа билэбин. Эп. Аны буоллаҕына аны санаатахпына били тэһийбэт эбиппин. Ону ханна эрэ алааска ыалга тиийдим даҕаны киирдим даҕаны барахаттар наһаа үчүгэйдик көрсөллөр. Туох да олох күндү ыалдьыт курдук көрсөллөр да хас биирдии ыал барыта оннук этилэр эп. Ону барахаттар аһыналлар буоллаҕа дии бытта бу ийэтэ сүтэрэн иһэн сылдьар. Ол иһин оҕо эрдэхпиттэн да мин Дьон барыта мин алаам дьонун курдук буолуу дии саныыр этим. Эп ой бу үчүгэйдэриин. Бу дьиннээх хаха эмээхиттэрэ диэн биэл ааспытыгар бааллар этэ. Дьиннээх олох уу чумпу, наҕыл, барыны бары оҥоро сылдьар олох бара халадаай ырбаахылаах маҥан бобуонньуктуу бааммыт былааттаах эмээхиттэр биһи алааспытыгар бааллар этэ дии саныыбын. Оло ыллыктаах тыллаах өстөөх сахалыы түс бас оҕонньоттор биһи алааспытыгар бааллар этэ дии саныыбын. Эп барыларын ааҕа билэр буоламмын. Ол сылдьаммын бүгүн сылдьыбаппын. Хайа эрэ ыалга оҕо көрөбүн, оҕо аһаататабын. Хайа эрэ ыалга киирэммин наар маннык сити хата олорор буолаллар. Быах, э? Дьэ онно көмөлөһөбүн. Туох баарынан наар киирдим эрэ ол мээнээх ньуу-ньаа буолан баран барбаппын. Хайаан да хас биирдии ыалга киирэммин тугу эрэ гынабын. Аны уус оҕонньордоох этибит. Көмүс ууһа. Дьэ ону тиийэммин оллооннон олорон эрэммин дьүөгэбинээн кыра кыыһаммын дьүөгэм этэ. Оллооннон олорон эрэммит бу хайдах кини көмүс кутарын көрөр этибит. Күөт күөттэһэбит. Мээнэ олорбоппут. Күөт күөттэһэбит. Уонна күөттэһэн бараммыт. Дьэ бу көмүс бу кып-кыра чохооҥҥо маннык иһиккэ ууллубутун кэннэ ол көмүһүн хайдах кутан халыыпка кутарын ол халыыбын хайдах оҥорорун иһин барытын барытын көрөр этибит наһаа интэриэһинэй дьикти наһаа элбэҕи мин ити оҕо сылдьан ылбыт эбиппит аҕам эмиэ да суох буолбута мин уон саастаахпар Инньэ гынан Оччоҕуна олох интернатынан Оттон интернакка улааппытым дьиҥэр үөрэммитим. Ол гынан баран биһигини оччолорго оттон детдом игин диэн элбэх буолла дьыбытта. Ыһан миэхтэн эмиэ хөп этэ, детдомҥа ыытан миэхтэн игин хөп этэ. Ону аҕабыт быраата оччолорго хаҥа ыал буолбут бэйэтэ Томпоҕо баран үлэлии сылдьар, дьиэ кэргэн буолбут, оҕолоох, уже оҕолоохтор. Ол убайбыт тиийэн кэлбитэ. Көһөн Томпоттон кэлэн биһиги бэһиэммитин ыспакка, олох биир дьиэ кэргэн курдук оттон күн бүгүнүгэр дылы оттон бары биир дьиэ кэргэн курдук тутуһа сылдьабыт. Оннук улааппыппыт. Ол иһин этэбин. Оннук мин олоҕум кэрдиистэригэр оннук личнэй олохпор да буоллун, үлэбэр-хамнаспар да буоллун, наһаа үтүө дьоннору көрсүбүт дьоллоох киһибин. Анна Николаевна, мин эйигин билэр буоламмын ыйытыахпын баҕарабын сөп. Аха. Эн бу этэргэ дылы оттон киһи олоҕор барыта эриэ-дэхси буолбатах ыарахан түгэннэр да бааллар. Эйиэхэ биир оннук түгэнинэн буолар эн бу холобур бииргэ төрөөбүтүҥ оҕолорун ылан ииппитиҥ, тулаайах хаалбыттары. Ааһайны кыратык кэпсиэххин сөп да. Ото олох диэн олох буоллаҕа Олох барыта күлүү-үөрүү буолбат. Этэргэ дылы сырдык хараҥа, үрүҥ хара алтыһа сылдьаллар. Мин элбэхтэ оннукка олох миигин тургутан көрбүт түгэннэр элбэхтэр. Чисто бэйэм олохпор даҕаны. Аха. Уонна то ол куоракка көһөн кэлиим биричиинэтэ ол этэ. Мин кыра эдьиийим, бииргэ төрөөбүт кыра эдьиийим манна оччолорго ЯГСХ преподавателинэн үлэлиир этэ. Кини улахан били ыарыыга ыалдьыбыта, онкология буолбута. Икки кыра оҕолоох этэ. Аха. Оннуттан биллэн туран ыарыы оччолорго ити тоҕуһун сылларга буоллаҕа дии. Онноор билин даҕаны хам тутан биспитэ. Кыайбаттара. Ол иһин мин көһөн киирбитим эдьиийбэр күүс-көмө буолаарыбын куоракка. Көһөн киирбитим. Онно, конечно, оттон ыарыы дьи барбыта. Инньэ оттон ити оҕолор оччолорго оҕолоро кыыһа иккилээх этэ. Уол алталаах. Оттон дьылҕа хаан ыйааҕын оттон бу оҕолоруттан миэхэ кэлбиттэрэ. Эп бэйэм уоллаах этим. Үс оҕо. Оҕолорум бары ырыаллатааҕылар. Инна Онтон үчүгэй баҕайытыттан үөрэнэннэр. Билигин ыал ийэлэрэ, аҕалара буолан олороллор, уоллаах кыыһым. Оҕолордоохтор, үлэһит дьон буолбуттара. Хайын аайыттан дьэ хайылыкпытыгар таххабыт. Туох да этэрин итээбириннэнии бөҕөтө. Инньэ оҕолорум куорат оҕолоро буоллахтара дьиҥэр. Оттон хайыным баҕас дьэ алааска таххан алаас олоҕо, хайылык олоҕо диэни билбит оҕолор. Дьиэбит уоппут турар. Эти онно хайылык дьиэбит. Дэ үчүгэй былыргы хайылык дьиэлээхпит. Билигин ханна да уох дьиэ буолуо диибит. Сэнэх. Оо, сэнэх 200 хаастаах дьиэ. Эптэ былыргы олох хаппахчылаах былыргы кулуба хайылык дьиэтэ. Эптэ. Ол дьиэбит баччааҥҥа турар. Бөҕө таҕа тутуу эбит. Үчүгэй тутуулаах. Ньанан хайылыктаахпыт диэн оҕолорум аны билигин сиэннэрим билэллэр. Онон тыы хаама иһинньэнэр сирбит ол. Иһин биир хитимин баар буолуохтаах. Төһө да эн куоракка олор, ханна оҕуруо олор, ханна омук сиригэр олор, бэйэн төрүттэргин, дойдугун санаабат, онно хитимҥин сүтэрбит буоллаххына, дьэ билбэтэҕим. Бу киһи кэнники мин киммин дэнэрин. Дьэ, онуттан кэпсэтиибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онуоха оттон Анна Николаевна, эн бу араадьыйан инникитин хайдах көрөҕүнүй? Чэ, холобур, аны чэ, быһа барыллаан сүүрбэччэ сылынан Биир Наһаа туох балысханы хайдыа хан дии холобур тиэхиньикэбит игин. Онно билигин искусственный өй игин диэн баар буолла дии оҥоһуу өй игин диэн. Анда радио хайдах эрэйдээх харахтаах буолар. Дьэ билбэтэҕим хайдах буолар ол сүүрбэ сылга тиийэн көрбүт киһи хайда истибит киһи хайдах буолуон билэр этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран син биир олох этэллэр этэ дии. Телевизор кэлбитигэр радио суох буолуо дииллэр этэ. Онтон дьэ интернет иһин кэлбитэ телевизор суох буолуо дииллэр этэ. Иһин этэҥҥэ оттон барыта бааллар. Хин бир ол курдук буоллаа дии. Ханнык баарар кэмҥэ бэйэтин кэмин кытта тэбис-тэҥҥэ оннук хайдан бара туруоҕа дии саныыбын. Уонна оттон мин это бу 30 сыл үлэлээтим радиобар. Ол былаһын тухары төһөлөөх элбэҕи аастыбыт, уларыы, тэлэрии бөҕөтүн аастыбыт. Һин умулла хаалбакка, чуумпуран хаалбакка, күн бүгүнүгэр дылаттан этэ тыына дьоммут туһугар үлэлии-хамсыы олордохпут. Уонна бу биһи компаниябыт баар наһаа эптэ. Биһи радиобыт оттон телевидениебит бу хахалар тустары үлэлиир. Үйэтин тухары диэбит курдук. Биһи тылбыт өспүт, биһи култуурабыт барыта Хүтэн хаалбатын туһугар. Наһаа үчүгэй, Анна Николаевна, өссө төгүл дьэ бу радиобыт 95 сыллаах үбүлүөйүнэ исирэппитин аадалиибин. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, айар үлэҕэр үрдүктэн ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал, ыҥыран кэпсэппиккитигэр. Эйиэхэ махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрим, бүгүн Хара далыгар биэриигэ бу Сахабыт радиотын 95 сылынан мин ыҥырдым Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Тэтим Саха радиотын режиссера Анна Николаевна Пудованы. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.